fy enw i yw Nia, a dwi'n astudio ffilm, a dyma rhai o'r modiwlau dwi wedi mwynhau ar fy nghwrs hyd yn hyn. Dwi wedi mwynhau astudio dyfeisio theatr, perfformio ar gyfer llwyfan a sgrin, a perfformio safle blaenorol. Dwi wedi mwynhau astudio'r modiwlau hyn oherwydd maen nhw'n hwyl arbrofol a rwyt ti'n medru gwneud ffrindio'n hawdd. Yn y gwersi, da chi'n dysgu am pethau bydd yn eich helpu chi yn y byd theatr, teledu a ffilm yn y dyfodol. Dwi eisiau gweithio yn y maes ffilm yn y dyfodol, a dwi'n credu y bod y gwersi yma yn paratoi. I fod yn llwyddiannus yn y gwersi, pethau i wneud yw gofyn cwestiynau os ydych chi'n yn siŵr, gwneud y darllen, mae medru bod yn greunus ond mae yn eich helpu chi yn y pen draw. Pan ydych chi'n gwybod bod gennych chi aseiniad, dechrau gweithio yna fo yn dipyn bach, fatha be dwi'n neud ydy, os dwi'n gwybod bod gennau aseiniad, dwi'n just yn neud bach o research ono fo. Mae mynd i pob gwers hefyd yn talu off, so os ydych chi'n mynd i pob gwers, ydych chi wedi methu dim byd, so ydych chi hefo'r gwybodaeth i gyd a bydd o'n helpu chi pasio y cwrs.